Ne znam kako kod vas, kod nas se fale. Kao, jesi imao koronu? Jesam, pa kako si imao koronu? Pa šta, znam, nije bilo nešto, a ti? Što ti sada korona imao? Znači, mjesec dana sam, ali mjesec dana. Jer nema šta nisam bio, nije pomagal. Svaka ti čak, i stojiš na nogama, pole me, kurva. A gdje je žena? Žena umrla, sve što.